السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, neng dâlem malem sè penno barokah ka'dinto, kaulâ bi' sampèyan bi' Allah Ta'ala èparèngè nè'mat sehat bân sempat, sehingga bisa aghi-lèngghi neng ka'dinto tempat. Compong tarètan Amin dalam rangka acara rutinan Iksandi Tanah Merah dan sekitarnya. Semoga pertemuan ka'dinto menjadi pertemuan barokah sè membawa kebaikan bagi kita semua, membawa pencerahan, dan tentunya membawa motivasi kepada kita untuk bisa teguh menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat serta salam torè pabânnya' bâca'aghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi Muhammad ampon mengajarkan kepada kita agama Islam. Sè kalabân agama Islam ka'dinto, kita bisa menemukan kebenaran yang hakiki, kebenaran yang sejati. Bisa keluar dari tipu daya dunia dan melihat kebenaran yang nyata. Mèlana dâri ka'dinto torè pabânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana shalawat ka'dinto akan mampu mengantarkan kita kepada tempat yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin sè bâdhân kaulâ amolja'aghin. Pertemuan rutin Iksandi ka'dinto mènangka sebagai ajang silaturahmi di antara kita. Mungkin tidak semuanya bisa berkumpul, tetapi tidak mengurangi kepada gairah kita untuk tetap menjalin tali silaturahmi di antara kita para alumni Pondok Pesantren Darul Hikmah. Ca-kanca Iksandi neng ka'dinto, Tanah Merah dan sekitarnya, termasuk Galis nèka, mungkin pertemuannya sebulan sekali. Mon kaulâ ennem kalè sabulân. Hadir dâ' man-ka'dimman, Sorbhâjâ, Kalampès, Tanah Merah ka'dinto, Resbhâjâ, Socang, Burneh, dan lain sebagainya. Semangatnya èngghi ka'dinto sebagai perekat. Malè antar alumni ka'dinto memiliki semacam link yang bisa dikoordinasikan ketika itu dibutuhkan. Bânnè ghun nèka saos. Tetapi silaturahmi yang dilaksanakan ka'dinto biasanya dikemas dalam acara pengajian sareng dzikir bersama. Di dzikir bersama ka'dinto, faedahnya akan semakin besar. Mèlana merupakan doa. Du'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' sampèyan sebagai manossa sè odi' neng dhunnya, Allah Ta'ala menciptakan pan-saponapan hukum. Dalam artian hukum nèka bânnè hukum syariat maksodhân kaulâ. Polana hukum syariat nèka bânnè termasuk dalam hukum sè èbahas kaulâ malem samangkèn. Hukum sè maksod kaulâ nèka adalah kebiasaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, adat. Di mana ketika Allah ingin mewujudkan sesuatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka membarengkannya dengan hukum. Hukum nèka èngghi acem-macem, bâdâ hukum dhohir, sains, teknologi, kedokteran. Bâdâ. Hukum nèka hukum batin yang berjalan di belakangnya. Nèka sadhâjâ nyatana bâdâ neng Al-Qur'an. Dhâddhi neng Al-Qur'an nèka Allah Ta'ala adhâbu, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nèka rahasiana hukum. Allah Ta'ala lo' bhâkal ngobâ dâ' nasib sèttong kaom, kecuali kaom nèka ngobâ dâ' abâ'na dhibi'. Manabi orèng ghi' bhuru ngajhi, melihat maknanya, ayat nèka ayat ikhtiar, ayat usaha. Dhâddhi, mon orèng terro soghiyâ ghi' soro alako. Tapè mon onto' orèng sè lebbi ngartè, nèka ayat takdir. Dhâddhi, Allah Ta'ala lo' samono-mono langsung menciptakan sesuatu dengan sendirinya yang tidak bisa dilogikakan. Nèka patokannya hukum logika. Allah Ta'ala terro makennyângnga manossa, èsoro adhâ'âr. Allah Ta'ala terro masoghiyâ manossa, èsoro alako. Tapè, lo' sadhâjâ orèng adhâ'âr nèka kennyang, lo' sadhâjâ orèng alako nèka soghi. Tettep sadhâjâ nèka Allah Ta'ala sè nantowaghi. Ketika kebiasaan nèka èlanggar, maka terjadilah sè èmaksod khariqul adah. Manossa biyasana ajhâlân neng tana, pas bâdâ orèng bisa ngabbher ajhâlân neng bâng-ngabâng. Nèka khariqul adah. Nolajânin otabâ ngarosak dâ' hukum kebiasaan. Nah, nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng-orèng sè dâ' nèka-nèka dimungkinkan bâdâ sèttong nèka nabbhi, èkoca' mukjizat. Bâdâ sè kalowar dâri para wali, orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah Ta'ala, èangkat dhâddhi wali, komunikasi sareng Allah Ta'ala. Nèka èkoca' karomah, kamoljâ'ân nèka. Bâdâ sè kalowar dâri orèng-orèng sè soleh, sè lo' akomunikasi langsung kalabân Allah Ta'ala, coma adu'a, du'a ètarèma. Nèka ma'unah. Tapè bâdâ jhughân sè kalowar dâri tokang sèhèr, kalowar dâri orèng sè jhâu dâri Ghustè Allah. Tapè bisa nambhâi orèng, otabâ bisa ngalakonè bhârâng-bhârâng sè anè. Nèka èkoca' istidraj. Sadhâjâ nèka lo' lepas dâri karebbhâ Ghustè Allah. Nèka intina. Tapè onto' orèng-orèng sè pèkkèranna ka'dinto tertipu kalabân dhunnya, ibarattaghi bilis ngoladhi tolèsan. Sè èkatèla' tolèsan tho'. Lo' ngatèla' ka bulpenna, lo' ngatèla' ka tanang sè negghu' bulpen. Lo' nèngalè jhughân dâ' orèng sè negghu' bulpen. Nèka tingkatan neng dâlem èlmo tasawuf. Dhâddhi, mon ghi' bâ-bâbâ syarè'at, hukum Pangèran èbahas kalabân akal. Nèka kèng ngoladhi tolèsan. Kan bânnya' orèng samangkèn ngambil pendapat kèng ngoladhi kètab. Tolèsan. Pendapat imam nèka, pendapat imam nèka, pendapat imam nèka. Dhâddhi sè èpondhut tolèsan. Tapè bâdâ orèng sè molaè nèngalè dâ' bulpenna. Molaè onèng ka bulpenna. Dhâddhi, sè èoladhi nèka bânnè kèng ghun tolèsan, tapè anapa mè' kadhi nèka? Bulpen sè nolès nèka akadhi. Anapa Allah Ta'ala ngalarang orèng lakè' ajhelling dâ' orèng binè' sè bânnè muhrim neng man-kaiman, maksodda tanpa hajat. Ternyata mon orèng syarè'at langsung èbahas, polana Allah Ta'ala matoron ayat, "Wa la taqrabuz zina." Jhâ' sampè' hèdâ asemma' dâ' zina. Tetapi orèng sè molaè nèngalè bulpenna, nèka mengerti dan memahami bahwa Allah Ta'ala nèka sebenarnya memuliakan manossa. Menghindarkan zina dan lain sebagainya, nèka upaya dari Allah Ta'ala untuk ajâgâ kamoljâna manossa sesuai ayat, "Wa laqad karramna bani Adam." Nah, dâ' nèka jhughân masan ngoladhi dâ' dimensi sè lebbi tèngghi. Nèka sebenarnya merupakan hukum dari Pangèran. Ketentuan. Ada rahasia anapa orèng lakè' la ollè ajhelling dâ' orèng binè' sè bânnè muhrim sampè' bâdâ sè adhâbuwâghi hadis nèka èkoca' zina mata. Dhusa. Dan selanjutnya, dan selanjutnya. Mangkana kaulâ bi' sampèyan nèka samangkèn. Kebanyakan dari kita nèka lakar ghi' nèngalè tolèsan tok. Tapi nèka ampon bhâghus daripada sè lo' ellem nèngalè tolèsan. Sè lo' ellem paham dâ' hukum-hukum syariat. Tugas kita, manabi dalam perspektifnya orang ahli tasawuf nèka adalah husnudzon. Napa sè bi' Allah Ta'ala èparènta, torè la kalako. Jhâ' mètong ontong rogi. Engko' rè mon abhâjâng, arèya dhâghângan bisa lo' paju, polana engko' rèya mèna'aghin kennengnganna dhâghâng. Nèka nyamana menghitung ontong rogi, èbitong bi' ghânjhârân. Ghânjhârân sè lo' ètèngalè kalabân panèngal neng dhunnya seakan-akan remeh. Padahal ghânjhârân nèka lebbi utama daripada kèng obâng 1 juta, 2 juta, 5 juta. Olatè neng hadis Kanjeng Nabi tentang jemaah sobbhu. Jhâ' sakèng hèdhing tèla' dâ' apa sè èkatèla' engko', maka yaktèn hèdhing entar ka masjid bu-sobbhu, walaupun kodhu arangka'. Sakèng rajâna ghânjhârân bân kautamaan. Marèna mon èpèkkèr torè. Neng dhunnya nèka kaulâ bi' sampèyan palèng abit 100 taon mon dâpa', jhârâng sè dâpa'. Marèna nèka matè, akhèrat selamanya. Fir'aun sè jhâghu, odi' neng dhunnya palèng la 100 taon, ghu-lagghu masa neng akhèrat èsèksa selamanya. Parcoma kakabâsana, parcoma kakowodhâ, parcoma kalebbina. Dan nèka, dhâddhi kisah Fir'aun nèka bânnya' membuat hikmah kepada kita. Orèng sè bi' Allah Ta'ala èberri' karahmatan Fir'aun lo' toman sakè'. Mon kaulâ bi' sampèyan èteppa'è pilek bhâi la ter-ketteran. Fir'aun lo' toman kapèlengan lekka. Nah, polè panas lo' toman. Bi' Allah Ta'ala èberri' kakowadhân, bi' Allah Ta'ala èparèngè kalebbiyan. Tapè justru kalabân nèka Fir'aun durhaka dâ' Allah Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan samangkèn sè ghi' bisa abhâjâng ghenna', terutama abhâjâng sobbhu. Polana abhâjâng sobbhu nèka yang menjadi penentu ghâmpang rejekkèna bhunten. Neng kètab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali lakar adhâbu, orèng mon abhâjâng antarana sobbhu bi' terbitta matahari, nèka yurisul faqra. Èkabâris fakèr. Polana teppa' bâkto nèka malaèkat no'om rejekkè. Dhâddhi jhâ' pabiyasa abhâjâng sobbhu lat-tellat, otabâ ècoco'a jhâm sobbhuna. Jhâ' sampè' malè rejekkèna lancar. Orèng sè ghellem istiqomah ngalakonè solat, ngolatè dâ' kabhennaran, ngarep ghânjhârân akhèrat, adhu, beruntung ongghu. Ontong ongghu. Soalnya neng jhâman samangkèn nèka manossa nèka la bânnya' ngaloppa'aghi nèka. Èngghi bhender nèka lakar proses yang harus terjadi polana kiamat semakin dekat. Dhunnya lo' bhâkal kiamat, sampè' manossa nèka dhâddhi bangsat kabbhi. Walaupun proses bangsat nèka lo' sesederhana pa-aobâ dhâddhi bangsat, bhunten. Nèka bâdâ carètana Dajjal bhâreng mangkèn. Termasuk Perang Dunia Ketiga. Dhâddhi proses kiamat nèka mulai dari Perang Dunia. Dhâddhi mon terjadi Perang Dunia Ketiga, nuklir la èocol, manossa la lo' bisa neggu' HP polè, la abâli ka peddhâng, la abâli dâ' perisai, nèka berarti prosesnya la èmolaè polana Perang Dunia nèka antarana orèng Islam bi' orèng kafir nèka bhâkal terjadi. Sapertello' matè, sapertello' hianat, sapertello' mennang. La masan palèman, Dajjal muncul. Dajjal nèka ajhâlân neng dhunnya 40 arè ca'èpon. Coma saarèna bâdâ sakadhi' sataon. Saarèna bâdâ sakadhi' sabulân, bâdâ saarèna kadhi' saarè. Berarti rotasi bumi terganggu. Lèng-lèngnga bumi ngalèlèngè mataarè nèka terganggu. Nèka perspektif kaulâ bi' sampèyan samangkèn berpedoman dâ' èlmo alam. Teppa' nèka. Anapa mè' bisa terganggu? Mungkin akibat nuklir nèka poter bumi nèka lambat. Mangkèn normal bân dhiddhi'. Akan normal kembali. Tapè teppa' nèka Dajjal akalènjhârân. Baru masan toron Nabi Allah Isa alaihi salam, Dajjal nèka èpatè'è. Teppa' nèka mora, marè Nabi Isa nèka ghi' bâdâ fase mora. Neng hadis bâdâ sebbhuttaghi pètto' arè napa 7 taon, lo' èsebbhuttaghi. Syakkun minar rawi, rèken neng hadis. Insyaallah 7 taon nèka. Begitu lastarè 7 taon nèka, Ya'juj wa Ma'juj muncul. Nah, nèka manossa bhâkal katètèran polè. Èserbu sampè' Nabi Allah Isa èkeppong neng ghunong. Adu'a Nabi Allah Isa, "Ya Allah, parèngè cara untuk ngatasi Ya'juj wa Ma'juj." Ya'juj wa Ma'juj nèka toron dâ' Songay Tiberia, ènom kabbhi songay sobung, sakèng bânnya'. Samangkèn ghi' teppa' ètahan. Lah, nèka masa Nabi Allah Isa adu'a, baru terjadi Ya'juj wa Ma'juj nèka matè bhâreng. Kaghâbâsân Allah Ta'ala, èberri' ola' bi' Pangèran neng lè'èrra. Lah, nèka bisa matè bhâreng. Kaulâ pas curiga, mangkèr-pèkkèr. Pola ya, koca' Ya'juj wa Ma'juj jâ manusia kloningan. Rowa pola. È komputer di jauh pas langsung bisa matè bhâreng. Nèka kèng pèkkèran kaulâ. Lo' tanto bhender. Coma kenyataanna neng hadis bâdâ carèta Ya'juj wa Ma'juj. Lah nèka baru dhunnya stabil polè. Sakejjhâ' aghi' orèng-orèng sè beccè' matè bhâreng. Lo' bhâreng, coma bânnya' matè. Kokos, toron. Orèng sè beccè' atèngghâl dhunnya, orèng sè kafir kèng dem-salendheman. Orèng sè lo' bhâghus. Lah, nèka pa neng dhunnya karè bâ'-jhubâ'. Karè orèng sè tokang matè, orèng bhender narkoba, bhender alè nèka. Lah, nè baru kiamat pas toron. Nèka prosesnya. Mangkana neng hadis èsebbhuttaghi, lo' nyapo' dâ' kiamat kecuali palèng jhubâ'-jhubâ' manossa. Èngghi polana teppa' kokos sè mamatè orèng-orèng sè Islam nèka abâng lo' matè, kèng mendem. Dan nèka. Inti dâri dungèng nèka, bânnè dungèng nèka hadis kè. Kaulâ lo' adungèngnga bhâreng lo' parlo. Sampèyan bânnè na'-kana' TK sè dungèngèn, pas langsung nina bobo ka'issa'. Inti dâri hadis nèka, satu, pastè matè manossa nèka, lo' kèra burung. Dua, dhunnya nèka lo' abadi, pastè aobâ. Sampèyan samangkèn ompamana soghi, lo' ètemmo. Dhâggu' du malem, tello malem. Dâ' nèka kèya sè lo' andi', dhâggu' du malem, tello malem, lo' ètemmo. Nomer tello', Pangèran nèka ghâdhuwân timeline, ghâdhuwân cetakan grand design yang harus diterapkan neng dhunnya. La èberri' tandhâ bi' Pangèran, èberri' aturan. Lo' bisa kita nèka nyelempang. Ya nèka. Parkara mangkèn marèna kiamat, Pangèran nyipta'aghi manossa laèn otabâ makhluk laèn, kan nèka napa ca'èpon Pangèran. Kita kan tidak diberi informasi sebanyak itu. Dhâddhi, mon sobung neng Qur'an, bukan berarti nèka sobung. Kèngèng. Soalnya orèng samangkèn nèka kadhâng-kadhâng masan sobung neng Qur'an, pastè sobung. Oh, bânnè. Conto, makhluk sebelum manossa. Jhâ' sampè' kaulâ bi' sampèyan mengira kaulâ bi' sampèyan nèka sè partama neng bhumè. Polana neng carèta-carèta sebelum ampon èterrangaghi, walaupun lo' èsebbhut neng dâlem Al-Qur'an tentang Abul Jan, makhluk sebelum manossa. Neng Qur'an sobung, coma adâ tandhâna bâdâ jhâ' makhluk sebelum manossa nèka bâdâ. Èngghi ka'dinto dialogga Allah Ta'ala bi' malaikat. Ketika Allah Ta'ala madhâddhi manossa, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Langsung malaikat abanta, "Ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfikud dima." Bâ' adhâddhiyâghina sampèyan dâ' orèng sè ngarosak neng dhunnya bi' maghili-maghili dârâ. Berarti sebellunna la toman nèka. Malaikat sè soro manumpas. Mala makhluk sebellunna nèka bâdâ orèng sè palèng hoso', sè palèng jago, nyamana Azazil. Dâ' nèka. Nèka sakèng semma'na ka Pangèran, sakèng jagona, setiap du raka'at asojud, èangkat dhâddhi panglimana malaikat untuk menumpas makhluk sebelum manossa. Abul Jan. Coma, Azazil nè, masan Allah Ta'ala nyipta'aghi Nabi Adam, Bi' Allah Ta'ala èsoro asojud Azazil kabbhi bi' malaèkat, asojud kabbhi kecuali Azazil nèka. Samangkèn èkennal kalabân nyama Iblis. Adhu, nèka makhluk sè palèng tauhid nèka. Dâ' napa dhâbuna Azazil, "Engko' rèya lo' pantes sapa'a bhâi èsojudi engko' kecuali Ghustè Allah Ta'ala." Dhâddhi Adam lo' pantes èsojudi engko'. Sampè' kiyamat ghu Azazil nèka bi' Pangèran ghi' èpatabâri, ghi' lo' kasèp, Iblis. Pola hèdâ sojud dâ' Adam bi' engko' èsapora. Tettep, jhâ' kaulâ lambâ' lo' lemma sojud dâ' Adam, napa polè samangkèn. Nèka polana sombong. Mangkana manossa ketika odi' dhunnya kadhi kaulâ bi' sampèyan, jhâ' sampè' ngaloppa'aghin bahwasanya sadhâjâ nèka sè nantowaghi Ghustè Allah Ta'ala. Bâdâ'â napa nyo'on dâ' Ghustè Allah ghâllu baru usaha, nèka intina. Mangkana neng dâlem pondhuk Darul Hikmah kita mengenal dengan semboyan ora et labora. Walaupun ora et labora nèka pencetus utama dâ'-adâ' nèka pastur. Bânnè ulama, berjuang sambil berdoa. Nèka sala sèttongnga pastur neng Vatikan ngabâi semboyan ora et labora. Bahasa Latin, berjuang dan berdoa. Tapè polana nèka bhâghus, èberri' ilham Pangèran. Mangkana lo' neng pas bhârâng setiap keluar dâri rèng kafir nèka jhubâ'. Mon pas sadhâjâ bhârâng sè èghâbây rèng kafir nèka jhubâ', jhâ' angghuy HP nèka. Sèra sè ngabâi? Cèna. Cèna lo' andi' Pangèran. Bâdâ sè Kristen, mon Indonesia kabânnya'an Cèna Kristen. Coma mon neng Cèna dhibi', Kristen nèka dhiddhi'. Orèng Cèna bânnya'an Buddha, Shaolin kèsa. Lamon pakabbhi sè èghâbây orèng kafir nèka èangghep jhubâ' Facebook. Yahudi sè aghâbây. Mangkana mon ngapadhu Israel jhâ' neng Facebook, langsung èblokir sampèyan. Lah nèka, Windows, Bill Gates, orèng Amerika. Napa polè? TikTok, ByteDance, kan ByteDance tokang ghâbây Cèna. Dimma sè ghâbây orèng Indonesia? Sè ghâbây Mekka. Sobung. Mangkana lo' neng terlalu fanatik. Termasuk ora et labora nèka semboyan khusus Darul Hikmah. Abah kaulâ almarhum mondhut dâri Darul Ulum. Darul Ulum nèka, Kè Mustain Romli nèka inovator. Cerdas, ngambil dâri sadhâjâ sampè' sistem pun nèka cerdas, termasuk ora et labora nèka. Lo' masalah. Nèka mon tegghu' orèng Wahabi, wah, ini tasyabbaha biqaumin, andi' orèng Yahudi èkala', andi' orèng kafir Kristen èkala'. Loh, abang dhibi' ngangghuy laptop, sapa sè ngabâi? Kèng atanya kaulâ. Nah, nèka la. Mangkana kita tidak sefanatik itu. Nèka orèng mon la molaè nèngalè dâ' pulpen bi' dâ' tanang. Jadi ketika kita jujur, manossa kaulâ bi' sampèyan nèka sè nyipta'aghi Ghustè Allah. Sè kafir, sè Islam. Sèra sè nyipta'aghi? Allah Ta'ala. Mangkana lo' setiap du'a Nabbhi untuk nyèksa dâ' ommaddhâ nèka ètarèma bi' Pangèran. Tidak. Kecuali la keterlaluan. Conto Nabbhi Nuh. Ommaddhâ nèka keterlaluan. Dâ' nèka. Èkemme'è, ètaè'è bhârâng nè Nabbhi Nuh. Baru ketika du'a bi' Pangèran ngabâi kapal. Soro ngabâi kapal ghâllu. Sampè' dongèng onok napa bhârâng bâdâ. Baru èberri' banjir, èberse'è dhunnya. Nèka. Tapè Nabbhi Yunus terbalik. Ketika Nabbhi Yunus adu'a, justru Nabbhi Yunus sè soro nyèsè. Dâ' nèka, sampè' akhèrra kakan jhuko'. Polana lo' sabbhâr bi' Pangèran nèka, èuji Nabbhi Yunus. Dâ' nèka. Kanjeng Nabbhi toman adu'a untuk mamatè orèng pa'-empa', sè duwâ' matè, sè duwâ' maso' Islam. Lo' matè. Dâ' nèka, nèka la Nabbhi. Mangkana kaulâ bi' sampèyan dhâng-kadhâng dhi-dhidhi adu'a, "Ya Allah, pabhângka'aghi, ya Allah, pana." Candi, sè èdu'aaghi kaulâ bi' sampèyan nèka sèra sè ngabâi? Kan Pangèran. Mèka mon orèng la molaè nèngalè dâ' pulpen bi' tanang. Hakèkatta orèng sè kafir Isra'il, loh. Allah Ta'ala sè ngabây. Jangan diposisikan mereka itu makhluk lain yang tidak diciptakan Allah. Kaulâ bi' sampèyan ta' kèng la adu'a kaghirèn polana ngatèla Isra'il sakejjhâ' dâ' Palestina nèka-nèka. Tapi justru kalabân nèka Allah Ta'ala nèka membuat satu takdir untuk mencetuskan perang dunia, ghu-lagghu. Lamon adâ' sakadhi Isra'il, kapan bâdâna perang dunia? Nah, dâ' nèka. Nèka hanya sebagai ilustrasi. Malè sampèyan nèka bijak menyikapi setiap kejadian. Akadhi abâ' alako bangkrut. Alako kassa' èpeccat. Jhâ' andi su'udzon ka Pangèran. Tako' nèka bâdâ rahasia. Paparcajâ husnudzon. Usaha polè. Mon ngarasa andi' dhusa, asapora. Dâ' nèka. Allah Ta'ala lo' kèra mengabaikan dâ' du'a hamba nèka. Sè penting kaulâ bi' sampèyan pantes. Dhâddhi dâ' ca-kanca alumni sè ghi' lo' sukses, mungkin ghi' lo' bâjâna sukses. Tapè kaulâ yakin, mon sè ghellem dâteng kadhi nèka-nèka, insyaallah sukses. Nèka bagian dari innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Polana èangghep abhâktè ka pondhuk. Mè' pola lambâ' andi' dhusa ka pondhuk, din-budina tamba èlang dhusana. Polana ghellem apol-kompol reng-sareng. Kaulâ lakar nyipta'aghin metode kadhi nèka untuk aberri' jhâlân dâ' alumni-alumni lambâ' sè bânnya' dhusana ka pondhuk. Malè bi' Ghustè Allah èparèngè kasempadhân untuk bisa nebbhus dhusana. Mangkana mon bisa, mon bâdâ acara neng kèmma, ampon la dâteng bhâi kèng nyarè barokah. Kadhi Arif nèka mon semma' dâteng, mon jhâu lo' dâteng. Nèka alè' kellas kaulâ kacèk sèttong. Tapè roco molaè ghi' kènè', soalnya kaulâ toman sepeda ninggal ka kantor. Maèn ka Arif nèka. Dâ' nèka. Nah, intina, selama kaulâ bi' sampèyan lo' kaloppaèn ka Pangèran, Pangèran lo' kèra loppa. Nèka intina. Nèka mon orèng la nèngalè tanang. Coma proses nèka butuh proses. Dhâddhi Allah Ta'ala untuk ngobâ, èpapantes ghâllu. Oh, na'-kana' nyo'on soghi. Lo' pajelbek, ghâgghâr pèssè sakarong. Bânnè. Tapè masa nyo'on soghi bi' Allah Ta'ala nèka sampèyan èpaghâmpang. Alako nèka èpalancar. Alako nèka èpalancar. Mangkèn soghi kan dhiddhi', kan dhiddhi'. Mangkèn èuji. Asokkor enjâ'? Bâdâ rèng ngemmès. Nyo'on. Pas ngoca', "Engko' rè pello konèng, lo'." Oh, lo' lulus. Iyâ, Pangèran bâghâgghâr nèka. Tapè lamon bânnya' sadhâkana, orèng ngemmès anu, "Engko' lambâ' enga' teppa' ghi' mèskèn," kan bâdâ neng kètab carèta kadhi nèka. Èberri'. Ghi' sèttonga mon bâjâna majâr zakat, langsung azakat. Lo' ghi' anu, lo' ghi' ngèrèm dâri kewajiban. Maka bi' Pangèran bhâkal èpacekka'. Nèka. Nèka mon orèng nèngalè tanang kadhi nèka. Prosessa akadhi sobung hubungan. Napa hubungan? Asadhâka bi' soghi. Padahal secara dhahir, orèng asadhâka nèka matadâ' pèssè. Tapè Allah Ta'ala adhâbu neng Qur'an, "May yuqridillaha qardan hasana." Ayo, sapa orèng sè maotangnga ka Pangèran kalabân otang sè bhâghus? Dhâddhi orèng asadhâka nèka bi' Allah Ta'ala èangghep sebagai otang. Mon otang pasti èsaorè bi' Pangèran. Malah lebbi bânnya'. Èpadukan kalabân ayat, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nèka mon la ajhâlân. Tapè sabellun nèka bhâjâng kodhu ghenna ghâllu. Terutama sobbhu. Enten. Nèka proses mungkin lo' maso' akal. Tapè orèng-orèng sè toman ngalamin pasti mengakui kebenarannya. Dâ' nèka. Nèka mon orèng nèngalè tanang. Ghi' lo' nèngalè orèng. Lah, mon la dâpa' dâ' nèngalè orèng, makomma. La dâpa' dâ' hakikat. Dhâddhi molaè dâri syariat, tarekat, ma'rifat, hakikat. Dâ' nèka. Bâdâ èbâlik. Syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Nèka la kèng susunan. Mon la dâpa' ka orèngnga, sadhâjâ nèka sobung. Kok kèng coma Ghustè Allah Ta'ala tok sè bâdâ. Napa kadhâddhiyân è dhunnya sampèyan ollè dhunnya sanapa, sampèyan ngalamè napa? Nèka sadhâjâ sobung nèka. Menurut sebagian, tapè nèka jhâ' andi' parcajâ sampèyan. Menurut orèng sè palèng cerdas è dhunnya nè, iyâ IQ-na sè 267 èko. IQ manossa mong sè normal kan 120, 130. Mong 150 nèka la tèngghi. Mong 80 èngghi idiot kèsa. Lo' mudeng. Nèka bâdâ orèng IQ 267, manossa nèka nyatana odi' dâlem mèmpè. Kita ini hanyalah mimpi Tuhan, nèko. Kan Pangèran amèmpè. Neng dâlem mèmpè bâdâ kaulâ bi' sampèyan. Dhâddhi keberadaan kita nèka lo' nyata. Sè nyata coma Ghustè Allah. Nèka orèng mon la dâpa' dâ' hakikat. Mon lo' dâpa' jhâ' maksa. Konslet. Bâdâ orèng anu palèng ngaku, engko' orèng la ma'rifat, lo' atè abhâjâng. Ta' hèdâ ghi' syarè'at abhâjâng dul-saludhulan, engko' orèng la ma'rifat. La lo' atè abhâjâng, la cokop niyat engko' orèng neng atè. Niyatul mu'min khairun min amalihi. Langsung dalil sè èangghuy dân bâdân kadhi nèka. Bânnya' samangkèn orèng dâp-majâdâp kadhi nèka. Jhâ' toro'. Orèng mon lakar ongghu ma'rifat hakikat, nèka pasti mempertahankan syariat. Kecuali mon teppa' jâdâp. Soalnya lakar lo' normal. Tapè lo' oladhi Syaikhona Kholil, abhâjâng napa enten? Abhâjâng. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, sudah Nabi, la kennal bi' Pangèran, wahyu toron, ghi' abhâjâng sampè' tongkang bârâ. Napa polè kaulâ bi' sampèyan ngèrèng bâng bhender. Pa bisa lo' abhâjâng amarghâ la dâpa' ka syariat, la dâpa' dâ' ma'rifat bi' hakikat. Sanaos kaulâ bi' sampèyan ngèrèng tarekat. Tarekat nèka upaya masemma' ka Pangèran. Torè ngèrèng. Tapè jhâ' sampè' dâ' level ghilâ kadhi nèka, pas ngoca' lo' wajib bhâjâng. Mon ghi' lebura obâng, wajib bhâjâng. Ngoca' anu, engko' rè la dâpa' nèng san ngatèla pèssè biru matan. Nèka ngomong nèka. Èngghi mon kadhi almarhum Rali Lur. Otabâ sèrè neng Jakarta kissa. Sèrè nyamana. Otabâ neng Gresik kissa Habib Abu Bakar sèrè kissa. Sè jâdâp kissa. Kaulâ lo' nyala'aghina polana jhâ' polè orèng jâdâp polana Pangèran. Ghilâ biyasa lo' wajib bhâjâng. Ghilâ biyasa lo' wajib bhâjâng. Tapè mon kèng orèng ghi' onèng ka obâng, pas ngoca' lo' wajib bhâjâng ko'. Cokop niyat. Nèka teppa' ka èpasessat bi' sètan. Jadi kita lo' akan membahas panjang lebar tentang masalah ma'rifat hakikat, nèka polana rahasiana Pangèran, tako' terlalu berat. Tapè intina, sebelum sampèyan nèka meraih cita-cita, apa pantes ghâllu? Nèka intina. Oh, sebelum sampèyan terro soghi, ya, sebelum sampèyan narèma soghi dâri Pangèran, bi' Pangèran pasti papantes. Usaha alako bhârâng sè pantes malè sampèyan soghi. Contona, tangè malem, awirid, adu'a, alako, asakola. Kaulâ nganjurraghi dâ' na'-kana', "Ayo, Cong, akuliah, Cong." Na'-kana' kadhâng mong sè anu pèkkèrra rèng towana, mong lakar nasibbhâ bhâghus makè lo' akuliah, soghi. Tapè sanapa persen orèng sè bisa kadhi nèka? Bân lo' pantes. Nèka mong bâdâ orèng lo' akuliah pas bisa soghi makala orèng sè andi' èlmo bânnya', nèka berarti termasuk khariqul adah. Nolajâni kebiasaan. Bâdâ empa' ghellâ' kissa. Mong bânnè mukjizat, jelas lo' mungkin bânnè nabbhi. Karomah, nèka wali, mong ten maunah, mong ten istidraj. Ajhuwâl narkoba. Conto nèka. Lah, dhâddhi dâ' na'-kana', alumni, hèdâ sè andi' hajat, ayo usaha papantes dâ' hajat, ya. Kadhi asakola. Asakola bânnè tojjhuna malè alako bisa soghi. Bhunten. Tapè mapantes abâ' apolong bi' orèng-orèng sè soghi. Dhâddhi dhâggi' mon abâ' la pantes soghi polana andi' èlmo, bi' Pangèran ghâmpang èpasoghi. Polana la pantes. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sadhâjâ napa'a bhâi, termasuk hajat napa'a bhâi, ajhuwâl terro laku. Du'a dâ' Allah Ta'ala, "Bismillahirrahmanirrahim," 776, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," 450. Otabâ maca Fatihah ompamana 40 tong. Niyattaghi, "Ya Allah, moghâ-moghâ kaulâ mangkat arè samangkèn nèka nyuwâl mobil," langsung paju. Dhâggi' bi' Allah Ta'ala èpatoron kaajaibannya. Paparcajâ. Paparcajâ. Enten lo' kèra rogi orèng sè ma'a ka Pangèran. Ghâbâ, makè la lo' kabul sampèyan ollè ghânjhârân. Napa rogina? Adu'a. Adu'a nèka gratis. Wong manossa kan enten. Alako ma'siyat majâr èkalako. Narkoba kan kodhu mellè. Sampè' ètèka tatangghâna gas-gas èkèco' kabbhi. Sè terro mellè narkoba. Ghi' èkalako. Nèka bhâi saraf rosak, otak rosak. Èkalako, polana haram. Jhâjhâl sè ollè ghânjhârân. Awirid, abhâjâng, kan gratis kabbhi. Apasa, masa' kaulâ bi' sampèyan kodhu majâr mon apasa? Enten. Gratis, polana parènta, lo' èkalako. Torè kaulâ bi' sampèyan jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè kadhi nèka. Empon nèka la cokop dhi' orèng-orèng sè ècipta'aghi Allah Ta'ala untuk dhâddhi kaju noraka. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' sampè' dhâddhi kaju noraka. Soalnya Allah Ta'ala nèka nyipta'aghi kan napa ca'èpon Pangèran. Padâna kaulâ bi' sampèyan ngoladhi film. Film. Bâdâ sè èpadhâddhi lakon, Superman. Bâdâ sè èpadhâddhi moso Lex Luthor. Sutradara ngabâi. Lex Luthor dâ' nèka jahat, anu, Superman nèka baik. Sèra sè nantowaghi? Sè andi' bulpen. Lah, nèka kaulâ bi' sampèyan jhâ' sampè' bi' Pangèran ètakdir dhâddhi kaju noraka. Dâ' napa carana? Usaha. Ngobâ abâ' malè pantes maso' sowarghâ. Ngobâ abâ' malè pantes bahagia. Ngobâ abâ' malè pantes èparèngè katentremman neng dhunnya akhèrat. Nah, mangkèn jhâ' kasengka untuk ibadah. Saka'dinto bisa, sè bisa sampèyaghin. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èparèngè hidayah kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ. Sakalè aghi, mator sakalangkong dâ' sadhâjâna alumni sè ampon rabu, terutama tarètan Amin, bân rèng seppo-rèng seppoèpon sè ampon menyediakan tempat. Sè cem-macem kaangkang nèka sampè' bingong samèlèya. Alhamdulillah, moghâ-moghâ padâ èparèngè barokah, èbâles bânnya', èbâles sabânnya'an bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi alumni dâ' sè dâteng, moghâ-moghâ èparèngè sukses. Sè ghi' lo' dâteng, moghâ-moghâ ghellem dâteng. Soalnya kaulâ nèka ètelpon ghi' dumalem. Bâdâ sala sèttongnga rèng seppo dâri Galis nelpon. "Anu, Kèyaè, alumni sampèyan nèka mon sobbhu pas tèdungnga tok. Kaulâ kancana abana ko." Sapa nyamana, Jo? Kancana abana neng Galis, Jo. Barosi nyamana. Kaulâ kancana abana, bâlâ'aghi napa, Kèyaè? Golongan sapa? Sapa? Na'-kana' Galis sè anona jiyâ? Anon Barosi jiyâ golongan sapa? Iyâ, polè. Ta' bâdâ polè. Lulusan IAIN, Jo. Ah, golongan jiyâ. Bâlâ'aghi napa mon sobbhu masjid nè soro imamè, kowa. Soro ngimami masjid nèka lo' poron. Jhâ' mundur, cong, kè ngimami masjid. Makè lo' soro aperrang, ya. Nah, iyâ. Imamèn masjid. Khotbah, akhotbah. Dhâggi' Pangèran èbukka', ya. Tao lo' tao, insyaallah tao. Jhâ' la toman neng pondhuk. Nah, mangkana, dhâng-kadhâng ghi' tempowaghi ka kaulâ, jhâ' la boyong ollè sanapa taon wis. Polana mon pagi tèdungnga tok. Mon pagi lo' lem ka masjid. Nèka ghi' nelpon ka kaulâ. Kancana almarhum apa. Mangkana berarti èbâca kana tèngkana è dhinèng masyarakat, ya. Ayo, jâgâ nama baik ka pondhuk, ah. Dâ' iyâ, jâgâ. Saka'dinto bisaos, wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.